Minung kan nunnak lamtluan hi zei he dah tahchunh a si tawn ti si ahcun hlaing he tahchunh a si tawn. Zi hlaing khi maw tilet he khin tahchunh a si tawn. Tilet cu zeitindah a umtuning a si ti si ahcun na kan van theih dih bantuk cio khin hlaing cu zeitin dah si ti cun ti kha fung a van kai ti tilet van thawh cun fung a van kai cun a van ṭum ma cu khawh cun van kal la tlawmpal a van dai a kai a ṭum hei ti bantuk hin a um i cucu cu minung kan nunnak ah hin hlaing he ai lo e tiah tahchunh a si. Chim duhmi cu minung kan nunnak hi a caan ah cun sangpin kan phak caan a um i dirhmun sangpi dirhmun kan um i a caan ah cun fung tiah tlang a niam taktak in zei kan ti la vawlei hri in Bawipa nih an kan hruai caan a um ve bantukin van ri tiang in zei kan ti la khi Bawipa nih an kan hlorh le an kan cawi caan a um tinak hi zei kan ti la Pathian bia cun zei kan ti van la ko tuah hmanh usih law i cucu cu minung kan nunnak cu a si i cucaah cun na nun ka nunnak lamtluan ah hin nikhat caan khat paoh hi cu a niam bik dirhmun i kan tlak caan i a phan tawn ti kha el awk ṭhalo khi a si i cu ve bantuk cun a san biknak dirhmun zong hi Bawipa nih an kan cawisan i an kan chiah ko timi hi el awk ṭhalo a si. Na phak rih lo a si ahcun na pha ve te lai si i cucu te cu tuzing caan ah hin hawidawt hna thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Lungretheihnak ma cu khawh cun sunghzatlaknak ma cu khawh cun harnak phannak ṭihnak a phunphun na van ton tikah khin khoika hmun dah na pan timi te khi bia i hal tuah ning hna usih. A pakhatnak bik ah harnak nganpi kan ton tikah atu bantukin ka van chim na sa khan hi hlai he khan minung kan nunnak ah tahchunh a si i a niam bik kan tlak lio caan ah hin khoika dah na pan timi kha na nun kan nunnak han a thar in van i check tuah hna usih. Minung nih khi bantuk dirhmun kan van dir tikah khin kan fuhpanh tawn ṭheumi hna cu a rum hrawngmi hna, thil a ti khomi hna, ti a fimthiammi hna, anih nih a ka bawmh khawh lai, anih nih cuticun a ka chanhchuah khawh ko la kan timi hna minung pawl khi a pakhatnak bik ah khin kan fuh kan panh tawn hna. Cu hnu lawnglawng ah annih sinin zeihmanh bawmhnak kan hmuh lo tikah si ko lo maw? Annih sin zeihmanh kan i ruahchannak a um lo tikah khin khuazei dah kan fanh to kan panh tawn ti cun Bawipa khi a donghnak hna hin a panh tawnmi kan um. Cu bantuk minung na si ve sual a si si ahcun tuzing caan ah hin a thar in thazaang van la ṭhan ve ti kha hika hmun hin thazaang pe kan duhmi a si. David siangpahrang pa hi siangpahrang a si hlan ah tlangval no te a si lio ah hin Bawipa nih khuaruahhar in teinak a pek. Cu teinak a pekmi cu Goliath ral kha a tei. Goliath kha Israel mipi kha ni tampi ah heh tiah a tlerhkhonh cang hna le ahohmanh nih an chuah ngam an chuah hnawh ngam lo. Sihmanhsehlaw misen ṭhikṭhek te pafa te hei ti ko si David te David nih a hi Goliath cawr par tan lomi pa nih maw hi tluk hin a kan Pathian fale hna biakamnak fale hna a kan tlerhkhonh khoi keimah nih tiah a ti le a ṭhai ṭholh in kan chim kan theih dih cio bantuk khan tampi ka chim ti lai lo. Goliath ral kha Israel mi pawl cu Pathian bawmhnak thawng a tei piak hna. Cu tikah nu pawl nih an van hlorh ciammam le David nih a sangsang in a thongthong in an ti lo. Cucu cu Saul hna ah khan a kha tuk cang. Saul hna a kha tuk tik caah zeidah a ra ti si cun a thinlung ah khan hnahchuahnak a rak lut cang. Hnahchuahnak a rak rat tikah zeidah a tuah ti si ahcun David kha thah in a dawi. David in thah a dawi. Thah a dawi tikah David nih hin a pakhatnak bik hi zawn te hi nu le pa u le nau hna a thar in khi ṭha tein van ngai tuah hmanh hna usih. David nih a pakhatnak ah a fuh bik hmasatmi cu Samuel tlangbawi Pathian rianṭuantu tlangbawi Samuel kha a pakhatnak bik ah a fuh hmasat cang. U le nau a ngei lo maw? Ngei e. Kha Israel ralkap ṭha ṭha a ngeih ve ko cu, u le nau a u a nau an um ve ko cu. Nu le pa zong a ngei ve cu. Kha chungkhat sahlawh rualchan a ngei ve mi pa a si. A taktak te cun minung sinak in ai cu maw ka duh tiah a u a nau kha vai rawih hna in a pa innchungkhur kha kha vai rawih in a miphun kha a phun hawi hna kha vai rawih in Saul siangpahrang pa kha do kho ve si cu. Cu lawng si loin kha lio ah khan David cu Israel mipi nih an hlorh lio si cu. Zei ruangah an ral Goliath a teipiak hna caah khan khatlei minung lei in ngai hi tuah khawh tuk a si. Sina belte in kha vialte kha David nih ai tim lo. Saul siangpahrang nih thah in a dawi i a nunnak ah ṭihnak a zik dirhmun. khi an niam bik a tlak lio dirhmun ah khuazei dah a fu ti si ahcun David nih cun Pathian rianṭuantu a simi Bawipa tlangbawi Samuel kha va fu e ti kha Cathiang chungah kan hmuh. Cucu Samuel dal 19 ah khan kan van rel i dal 19 cang 18nak ah cun cun David cu a zam i a luat i Ramah ah Samuel sinah a ra i Saul nih a cung i a tuahmi thil vialte kha Samuel cu a chimh dih hna e tiah a ti. Nu le pa hawikom dawt unau vialte hna nan nun i a cangmi thil vialte hi a pakhatnak bik ah Bawipa nih amah sin chimh a duh. Bawipa sin i kan kalpi a duh timi hi Siangpahrang David nunnak nih an kan cawnpiak duhmi a si. David siangpahrang pa nih a sining vialte kha a va kal i Samuel sinah a va chimh dih e. Saul nih a tining vialte kha a va chimh dih e. Nihin ni ah hin na nunnak i a cangmi thil vialte hi a pakhatnak ah hin Pathian mi fa hna sinah chim, Bawipa sinah chim. A caan ahcun Pathian sin direct bakin kan i chim ko e, na chim la lo ka tinak kha si lo. Kha kha lawng kha si loin na pawngkam ah khan bia kha sarh tuk hlah, thlah tuk hlah, chim tuk hlah. Ani nih cuticun a ti, ani nih khatakhan a ti, cuticun a si, khatakhan he a si ti kha Bawipa nih chimrel ding kha na nun ka nunnak ah hin an kan siang lo. Zeidah kan ti lai? Pathian mi le fa hna sinah ah cu dirhmun ah cun ka dir, khatakhan ka dir, thlacam rak ka bawm ve ti kha Bawipa nih a pakhatnak bik ah na nun ka nunnak an kan duhpiakmi a si ti khi David siangpahrang pa nunnak in kan cawn an kan cawnpiakmi a si. Nunnak hi ka van chim cang kha hlaing bantuk a si le a ṭum a kai a ṭum a kai kha dirhmun kan dir lio caan kan fuh kan panh dingmi hi Bawipa a si ding hi tuzing caan ah hin thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Cathiang pakhat tein ka van ka van rel ṭhan ta hmanh lai i Nahum dal khat caang riatnak ah zeitindah a ti ti si ahcun harnak caan ah amah aa bochanmi caah cun Bawipa cu a fekmi himnak a si. Na harnak caan ah hin nai bochanmi thil hi minung a si si ahcun minung cu a rawk kho a fek kho lo. Sihmanhsehlaw Nahum nih zeitindah an kan cawnpiak ti cun kha na harnak lio caan ah khan Bawipa nai bochan a si si ahcun a fekmi himnak an pe khotu a si ee ti. Amah nih ka chanh seh ti a duhmi paoh cu a zohkhenh hna. Nihin ni ah hin zei in dah chanhchuah na duh? Zei dirhmun in dah chanhchuah na duh? Minung sin i chanhchuah ding in kan kal tikah hin a caan ahcun na mitthli he na kir ve tawn ko lo maw? Ningzahnak he na kir ve tawn ko lo maw? Ai zei kan ti la khi ya ka kai ruah ning bantukin a si lo e tiah ngaihchia mitthli tla le na kir ve caan a um tawn ko lo maw? Sihmanhsehlaw Nahum dal khat caang sarih nih cun a ti amah nih ka zohkhenh seh ti a duhmi paoh cu a zohkhenh hna. Ka chanh seh ti a duhmi paoh a timi paoh cu a duhmi paoh cu a zohkhenh hna ti a ti. Na nunnak na dirhmun in chanhchuahnak lam na kawl i cu chanhchuahnak lam kan kawlmi Bawipa a si ahcun amah nih a kan zohkhenh e ti a ti. Cucaah cun nihin ni ah hin zei bantuk dirhmun ah va dir ko hmanh a pakhatnak ah na fuhmi hodah a si? Na panhmi na fuh panhmi ahodah a si? Bawipa a si rih lo a si si ahcun atu zan ah hika thawngṭha i hrawmmi vialte hna Pathian bia thazaang rak rak lami vialte hna kan fuh panh hmasat cemmi hi Bawipa si cang ko seh. Bawipa siseh amah a fuh panhmi hna cu him tein a ven hna lawng si loin a zohkhenh hna a ti caah khan an kan ven lawng si loin an kan zohkhenh ko la timi te kha Pathian bia in thazaang pek kan duh ko hna. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh.